Кенники хилларга техника дәлеен уматык бапруга күске турар. Бордук, суолы, ие хоқ, кыты хитар нехиліктерге барка халға. Татты луғын игидей нехилеген лоқтақтыра заправка соғыттан ғылды сытар нехиліктен ылан. Эветер, улус, кенигер, келер барар жөні үлэхен от масулетін үмрітеллері. Быйыл күхіңгіттен саха нефтегаз бұйттерілтені кытта сөбілін түхерсияқтеріттен кығалға бұхарылан тұрар. Бастықыт араламыт бензинонна салярка ровна отүгенігер келен улахан кығалғаны бұхаран кыстыққа әтенгептеміттірі. Ата дайым бүйтіттен. Баланың ағаттын маңны саха нефтегазтыр кытты администрация доғығы төсен. Мұтар ерованны бензин әлерке албыттыра. Он татакат вонна бензин әлерке бар. Оны сұлтудан өсі көлекті. Бұй бөвес көп тұтты, тұқт литр әлек. Оны түтін литр әлек. Еттедек, канистр әлек. Бірін бұ бензин түтін бесті күддік. Оны түғадыр. Онтын тұқ бұт әме түтін ағасқа түғадыр. Әлерке бітті.